Añárattú hári loi de só-sompottí añáráre ar bar bek diya foribó. 5 nombor, añár nagi hára dec, homeland hoó, añár góror mazé añáre di feçá foribó. 6 nombor, añáráre ettú loi zaibe cót, ek fara, ek fara héen loi zai foribó, ekzon, tinzon héen loi zai no faribó. 6 nombor, zedún rifuzi Bangladec asé, rifuzi héçe Rohingya nam óile montor, Rohingya óile óile ítarare repatriation gora foribó, Bormattún, héçe Bangladec tái no faribó. Rohingya óile verify tar decót montor, Rohingya óile óile tattú repatriation gora foribó. 7 nombor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añáre ek zaye sinon, añár nam Muhammad Jubair. Ji, añí uggwá Rohingya, onorár fuañijja rifuzi, onorár fuañti ekí sheltaror mazé táki de. Toi, añáttu aijja onoráre baicca gorí hoó foribó, hoó boitte de ki lamba gorí hái, thaim nai, shortcut. Alhamdulillah, zeéne bói stage yiánor uore onoráre muk dahái kessú hotá hoibálla añár murubbi ókkole suzuk diyé de, hé murubbi ókkole onorá beggúnoré añár torfóttu beca beci cúkuriya. Ar e mojlis óibolla kamokatta goijjé de Bangladec sorkar óti Bangladecor procacon beggúnoré añár torfóttu házar házar cúkuriya. Kiyólla hoilé añára ducúk, añára zaiyum de hotán, añára duniyaré e stage yiánottú fúnai faijjum, zanai faijjum, ére ére ica. Hái. Ehón añára óilde Arkanor wotoni koum, añára Tainda, indigenous, aborigines, Rohingya. Añára óilam de Arkanor, añára golti buijjí, añára Arkanor no buli buijjí. Arkanor mazé Hozorote Nuh alaihissalamor tufanor baade manúic Indiyattú fara zai tákil de íba Arkanot. Arkanor foóila cóoror nam accíl de Agacóor. Agacóororé Moge nam bodolil de Muruhong. Muruhongoré ehón nam bodoli diyé Mou. Añára nam tuwai Fattoror Killa. Te añára hé poddoti híyar koum Mastor Kamale ekkení gorí onoráre hoóir, 1942 or mazé añáráre tará beca beci haitté. Haittíle Japan government e Mogoré kessú hátiyar di añáráre hára bái. Héto mazé journalist, media iín aza gorí no fare de. Añáráre hári aza felaiyé, 400 foijjonto Rohingyar farare hári felaiyé. Házar házar Rohingyar maiyafuaindóre kafer bana felaiyé. Házar házar Rohingyar gurafuaindóre fanit mela maijjé. Házar házar Rohingyar morotfuain maiyafuain háriye haddí tal goijjé. Ehón onorá ziyán Anguma buli hoó, Anguma ziyán zitfot gas asé, yíanor zirir mazé ze honó manúic zaile haddí tal dekíba. Rohingyar haddí tal, héndilla Abokor Dala zetará faraiyé, ítara haddí tal íba dekíba. Ítara Bormar kafer koume military janta óle añáráre torika banai zulum gorédde aziya no, beci deri óiye. Ótfa ena kiyólla hoilé unuye ekkán hotá hoil, Borma hoóde yián Buddhist tái fare de, honó kiyé tái no fare, hétolla kule kaferor dilor mazé Islam dormoré drive gore de, destroy gore, borbad di fele de, sára niyalai de de, híyan goli giyói, híyanolla buli añáráre zulum goijjé de. Aró ekkán ki goijjé héen hoilé, añáráre tará Bangali buli hoór. Kiyólla Bangali hoódde héen hoilé, añár dhakor bái Bangladec 71 or mazé azad óiye de. Ítara aijjó empower no ó, hétolla tará añárar ek dormor báiyain. Añárar ek dormor báiyain. Taráttu zetó bol nái, Bormaye taráre barbar théle, taráre barbar zulum goré. Ki zulum goijjé héen hoilé, Arkanottú Rohingyare fañs bar sárai Bangladecor fíçor uore diyé. Tobu Bangladec Islam dormo de tolla, tará añáráre fañs bar cóiyare fíçot loiyé. Yíanolla buli Bangladecor cúkuriya goríyum né? Hé, baade ebe cúdu 2017, 25 Ogostot añáráre ekkubare dóngco genocide goríyare Arkanottú duñrai diyé de ottót, ítara insán, human de hétolla, Islam dormo de hétolla, tará decóitta, tarár procacon, beggúne zaiyare añáráre fanittú jan basai aní, tarár ettún ekká meçir mazé añáráre sheltering or zaga diyé, aró añára zoruroti cis, tará añáráre hédit dóti aijja foijjonto nize der, baáttu no maáis asi der, kúzi ani der, yián cúkuriya gorá foribó né? Hé, toi ehón zar górot así, tar kanun mana foribó né? Tóile Bangladecor Kanunor baáre no zaiyum. Tará ziyán zendilla hoó héndilla ohi goijjum, héndilla maniyum. Ítarattú fosón no lade ham no goijjum. Kiyólla añárar ham duniyait honikkiye gorí no faribó Bangladec baade. Hétolla Bangladecóre duniyaye modot di añárattú zindigi, Arabbar rifuzi zindigi gorá no faribán, héndilla duniyare aros goríyum né? Goríyum. Goríyum. Há, to thík asé, ehón añára Bangladecóre ó hotán aros goijjum, ó Bangladec, tuáñra duniyar mezot añárálla bisar tuilló, duniyar mezor mazé Ruáingga Arabbar rifuzi ówa no faribán kucíc goró, hétoile Bormar mazé riparcén gorí diba cót, añáráre duniya loi mili añárar hók añára faibán, zindigi Arabbar rifuzi ówa no faribán, onorá héndilla goríbolla buli añára onorá Bangladecóre beci azzur goríyum. Ji hoói né za? Toi ehón añára Bangladecór meçir uore, Bangladec hoóde yián ekkán gura zaga, añára 5 lak, 10 lak táikki, añárattú bosóre 35,000, 40,000 fuainor, añára 10 bosór muúntu táile kiyá óibo, 4 lak, yá asé 10 lak, hétoile 14 lak ói zaiboi, ar 10 bosór óile 25 lak ói zaiboi. Ítara añáráre zaga di faribó né? Gorí faribó né? Hétolla añára kucíc goríyum, zoldittú zoldi añár decót, añár hók loi, añár izzot loi, añár nagi hára decót, Arabbar sefti, sikiuriti loiyaré, accountability loiyaré, añára abar zaibolla kucíc goijjum. Bangladecóre bec rakiyaré duniyare aros goríyum. Fariyum né? Incállah. Ji. Toi añára ehón zaiyum de, ki loi zaiyum hoilé, ek nombor dignified repatriation buli hoó. Añárar izzot abru loi añáráre añárar decót don. Dui nombor, añáráre Akrem Fatama terrorist buli hoó no baza foribó. Añára terrorist no, añárar bútore Akrem Fat nai. Añára hóraf manúic no, añára gom manúic. Tin nombor, Ruáinggare Ruáingga ethnic buli hoi military council ottún parliament or mazé register gorí elan diya foribó. Sair nombor, añárattú hári loi de só-sompotti añáráre arekbar back diya foribó. Fañs nombor, añár nagi hára dec, homeland hoó, añár góror mazé añáre di feça foribó. Só nombor, añáráre ettú loi zaibe cót, ek fara, ek fara héen loi zai foribó, ekzon, tinzon héen loi zai no faribó. Só nombor, zedún rifuzi Bangladec asé, rifuzi héçe Ruáingga nam óile montor, Ruáingga óile óile ítare repatriation gora foribó, Bormattún, héçe Bangladec ai no faribó. Ruáingga óile verify tar decót, montor Ruáingga óile óile tattú repatriation gora foribó. Hát nombor, eçé repatriation goríbo de, aijja 10 din, 5 din héen ói no faribó. Kiyólla Bormaye 700 manúic loi zai, hóde Arkan eloi lorai óiye, añáttu COVID-19 óiye, dhoilla bodhoilla bana lagai repatriation process ore stop dibo. Héndilla stop ói no fare, ho mac hodinor bútore complete refugee re repatriation goríbi de, yiánor guarantee diya foribó. Héndilla Bormar transit camp ot golaiyaré hodin homa rakíbi de, yiánor guarantee diya foribó. Noóile aikká aikkáre 2012 salot golai giyé, aijja foijjonto zaga dóri no de. Añáráre héen goríbo. Bormar logic, Bormar siyasot boro munafek. Bormar siyasotore duniyar hono siyasotdare buzí no fare. Kiyólla ítattú iman nai, beiman. Yar agottún 88-r mazé Bangladece añáráre Ruáingga buli hoói, montor híte hári loi, aijjó añáráre Bangali buli hoór. E hotá meherbani gorí zononor hana rakíba. Taire onoráre hoóa foré de, dur hoói no fari, thaim nai. Zeddur fari eddur buzí buli asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.